Je n'aurais jamais cru, avant d'être d'ailleurs et d'embrasser la lune, qu'un requin aux yeux abyssaux puisse vivre dans la rivière. Je n'aurais jamais cru qu'un squale des montagnes, affamé de rêve et d'amour, me suivrait sur les toits du monde, dans l'espoir de manger mon cœur et de s'abreuver de mon âme. Quand s'est-il échappé du ventre du néant? Quand a-t-il décidé, perdu au milieu des étoiles, de lier sa vie à la mienne? Je crains par-dessus tout sa détermination, car chaque fois que je me noie dans les sombres forêts des Vosges, je sens son œil posé sur moi. Il nage sans répit dans les eaux solitaires, son aileron déchire les lacs et les étangs, son mufle hideux, parfois, fait frissonner la terre, l'ombre de son corps mou épouse les courants. Et lorsque les flots ténébreux ne peuvent plus suivre mes traces, il devient brume, il devient neige, il devient goutte de rosée. Sa nageoire fouette les nuages et la pluie se mêle à mes larmes. Je le contemple alors, sans vraiment oser m'approcher, au pied des roches d'Olima, comme au fond de l'antre du diable. Son désir a tissé des nids d'algues et de mousse, près des fontaines oubliées et des sources taries aux songes abandonnés, où ne se penchent plus les hommes. Mais c'est dans les hautbois sauvages de la Bresse que son chant d'amour me dévore. Le silence infini célèbre la beauté. Aurais-je pu m'imaginer, avant de percevoir les mondes invisibles, qu'un requin éternel aux yeux remplis d'étoiles guiderait jusqu'au sang les encres de ma plume? Je n'aurais jamais cru, alors qu'au fond de moi naissait la poésie, haïr un jour l'humanité et me moquer éperdument de ses sinistres faits et gestes, au point d'en espérer la chute. Pourtant mon cœur a succombé aux charmes effrayants des eaux noires et profondes. Il est tombé dans l'ombre verte, il a rejoint le fond du lac, où le squale majestueux lui parle de la nuit des temps. Il tourne en rond et me protège. Ses baisers ont le goût des chagrins de l'automne. Son corps mou se mélange aux chairs tendres du mien. Le temps qui ralentit n'est jamais monotone. Je n'aime qu'un esprit, qu'un rêve, et c'est le sien. Ici, je n'entends plus le cri affreux de l'homme, ses gémissements incessants, ses râles de douleur, sa mort. Dans le grand berceau des ténèbres, je goûte les splendeurs du monstre. Je n'ai rien à offrir à l'espérance humaine, parce que je suis pour la nature. Je ne comprends la vie qu'à travers des symboles, et je méprise plus que tout le roi, le dieu et le géant, ces enfants du chaos, sans la moindre importance. Voilà pourquoi, au fond du lac, où le squale amoureux se vautre dans la vase, loin du soleil et du vacarme, je chante la beauté du monstre.